maribó, fóti de asé militari di felaibó 1000, 5000, 10,000, tóile basoni honó mikkáttu dahá no zar. Basoni dahá no zar. Tó tuáñra basibálla bóle háli yián asé. Allaye basaile de basai felaibó, Allaye zaré basaibó ítare. Tó hodún duk faiyóre basa, ar hodún entezamor mazé aram táka, yián tuáñlla betar. Toi Coktor mazé yó maijjé, Busidongot maijjé, te endú emmade hodún, dasa háliya, Coknimar mazé. Coknimar mazé hodún Musolman ódde. Ítarare Bormaye fura saf hók diyé. Hók hín tarare diyé buliyóre añára batil ói giyé goi de, saiyó. Ze honó zagar mazé bút fuza goré de, héndilla manúic loiyóre zodi dec yián fuzar dec óiye de óile, bútor dec óiye de óile, to bút fuza goré de héndilla manúic, miyai juwai zodi héndilla tái fare de óile, hítara táki táki fare. Hás Musolman ziín asé, ínolla fon no táke, héndilla Hindustanot só, to Bormat só. Iín añárar ziyán hók asé yián, añára Musolmanore, Penlun Saicúkor mazé azadi loidde ottót Musolmanore eçé kiccú asé hoilam de, Musolman ínoré zaga diyé buli hoi, de asé, decór bútore asé buli hoi. Kemme Musolman hodún adá haiya Musolman asé diya. E Musolman ín beça kiyangot zargói, beçi kiyangot zargói, beça mosóidot zargói, beçi kiyangot zargói, beça mosóidot, beçi kiccú mosóidot gile goi, beça kiyangot zargói, héndilla. Honó forok nái. Ze zikká zagi zagói, mani mari diya halu uri, añárar decót óile ki hoó de? Mari diya halu. To endilla hodún Musolman decór bútore asé 3-4 házar femili. Age 3200 no hodún femili accíl. To yián to 2012 baade manúic ikká tikká Musolman añárar ginor uore, Sunni Musolmanor uore zeto zazai mozai laánot foijjai, gozzop, ya manúic ítarar uzu fara zargói, Dengunot zai fara zargói, ítarar ikká fara zargói, ítara 4000 fara giyé. Foila 3000 femili accíl de. 3200. Ítara zeto 4000 fara, aró 4000 fara zargói. Eçé bout manúic hín farar mazé dóra foriyóre 10-20 bosór ziyól háitte dúr asé. Te Rohingya Musolman iínoré Bangali buli hoiyóre dóri táikke, ítarare kessú no dibó, Arkanor mazé Mog táile Musolman iíne kessú no faibó. To naingendo preni hísafe, naingendottí uggúa hók fadde ibá Mog, adá Musolman iínoré diyé, ke hín zati bicí hom. Ar iíne kiyára, kuccá, bút, ferot, beggún loi miyai juwai soloiya. To hín manúic hom. To ítarare diyóre iín beggún batil gorí félai faijjé. To yián hoódde óile, añáráre no dibó de yián ót fai, uitará ó zatot fara gil goi, bout manúic fara zargói de, eçé dóra háiyore 10-20 bosór ziyól háitte dúr de bout keppandu ókkol asé. Fore zaiyóre tará koumor namor mazé issú banai boi táikke, añára koumolla ziyól háitte, tiyól háitte hoi, bout dhoilla neela. To en hoilé tará 5000, 3200 tarár femili accíl de, entu 5000ot farai giyé. Saiyó. Te iín abar sorkare dóri tori bout manúicoré dóijje. To ítarar bútotte MP, MP minister uddá óiye, 2012 mazé ítarare fiçat marar mazé mara maijjé de, beci maijjé. Maronor mazé ódode ítara dáiyore, kessú de asé, Aikkafor mazé ódode Musolmanor ikká aigiyé, ar kessú Rengunor ikká farai giyé. MP uddá fiça háiye de, MP uddá. Ítarar MP uddá. Kessú Aikkafor uzu aigiyé, no loile gura gura bul loile accíl diya, deikkó bála. Fore zaiyóre tarare eçe laingor saingor hodún bani diyóre tarare ki refugee dol gorí no raké niya, héçe fore zaiyóre háilla bum mariyóre bout manúic catta gorí di. Kiyá? Ítarare yó Mog hísafe dóra. Mog hísafe Bormaye tarare yó Mog hísafe dóre. Kiyá? Í Musolman no de yián Bormaye, Musolman no de yián Bormaye zane. Hítara hé tolote Musolmane, Musolmanor uzu muún dite aibó, Mogor uzu fún dite aibó. Niyan ai de hotá. Musolmanor uzu muún dite aibó, Mogor uzu fún dite aibó. To hé hísabor uore, to Moge zai mone hén gorí fare fiçottí. Yíanolla buli ore Bormaye fura safot te háilla mari ore dhoinci diye kore za. Ene? To hoidde beci khotarnak marer, beci bura marer. Tuáñra zanor,